Jangan main di sini. Enggak, Pak. Enggak demi Allah. Pakai. Lu rumah orang kayak gini lo. Robek lu. Jangan Pak, jauh. Lagi lu ngewe di pinggir jalan lo. Buat apain lo? Pakai celana lo. Ini rumah gue. Ngewe di pinggir jalan lo. Nggak ngewe itu telanjang itu. Lu udah tua bangka juga nggak mau sadar lu. Lu ngewe jangan di jalan gini. Jangan pergi lu. Lu ngewe ngapain di pinggir jalan gini ke hotel? Pakai celana lu. Pakai. Hari Jumat lu ngewe di bajaj lu. Sama gue ini apa? Jangan pergi lu. Ngewe di pinggir jalan. Pak, Bapak udah tua, Pak. Huh? Lagi entot-entot udah di pinggir jalan di dalam bajaj. Ngewe di pinggir jalan di bajaj ini. Ngapain, Pak? Hei, jangan main di sini. Enggak, Pak. Enggak demi Allah. Pakai. Lu rumah orang kayak gini lo. Robek lu. Jangan Pak, jauh. Lagi lu ngewe di pinggir jalan lo. Buat apain lo? Pakai celana lo. Ini rumah gue. Ngewe di pinggir jalan lo.